Hei whakamātautau i ngā pūkenga o ēnei mema pāremata taiohi, kua waimarie tātou i te taenga mai a Hine Te Ariki Parata Walker, kua kuhu ki ngā hū o Parekura Horomia o te Rōpū Reipa mō te wiki. He pīki hū ēnā. A Hine Te Ariki tēnā koe. Tēnā koe. Tuatahi nā te aha koe i hiahia ai ki te noho hei mema pāremata rangatahi? Ā, i toku rohe o Te Tairāwhiti, ā, ko au tētahi o ngā kaikōrero, ngā māngai o, ā, te Kaunihera Rangatahi o Te Tairāwhiti, nā reira, ā, he hiahia nōku ki, ki te, ā, kōrero, ā, i ngā take o te taiohi o ēnei rā, i te mea, ā, i te nuinga o te wā, kāore te reo o te rangatahi e, ā, rangona i ēnei o ngā whare, ā, kōrero. Ai. Taku mōhio e hine e rua ō uri he mema pāremata arā ko Parekura Horomia o te Rōpū Reipa rāua ko Hēkia Parata o Nāhinara. I whai āwhina koe i a rāua? Ā, he pātai ā, tino pai tēnei i te mea, ā, āe, i ā, whai āwhina ahau i, ā, i a rāua engari mai rā nō rā ahau, ā, me ōku whanaunga, ā, e whai āwhina, ā, e Kōrero tahi ana ki a rāua e pā ana ki ngā take o te rangatahi o te, o tō tātou, o tō mātou rohe o Te Tairāwhiti, o Aotearoa whānui tonu. Nā reira, i mua tonu i taku whiringa hei tūnga ki te paremata. Nā reira, āe. Hine Te Ariki, kua rua rā kē koe i roto i te whare pāremata, he aha ngā take kua tautohetia e koutou ko ō hoa mema pāremata? Ā, ko te reo, te reo Māori tētahi, ā, Kia ora. ā, ko te whanaungatanga, ā, i te taha o, ā, o ngā Māori e noho ana ki Ahitereiria. Ā, ko tētahi anō hoki, ā, ko ngā rangatahi e whawhai ana, ā, ko te momi tarutaru, ā, ko ngā āhuatanga tērā pea katoa, ā, E pā nei e te rangatahi o ēnei rā. Kua tere i a Pita Sharples te whakaaro mō tētahi kaunihera rangatahi Māori, kāore e kore e whakaae ana koe ki te kaupapa nei, nē? Āe, ā, ki taku titiro, ā, he whakaaro rangatira tēnei i te mea, ā, i roto ahau i te Komiti Take Māori, ā, mō tēnei o ngā, ā, wāhanga, nā reira, ā, i taua komiti, i, I kitea i te tūmanako o Aotearoa e muramura ana, i te tūmanako Māori o Aotearoa e muramura ana, e whakaputa hoki ana i ngā whakaaro, i ngā tini kōrero o te taiohi, ā, heoi anō, te taiohi Māori hoki. Nā reira, mehemea he pērā hoki ngā. Ngā rangatahi, ā, ngā tauira oronga i taua komiti, kāore e kore he rawe te hua ka puta mai. Nō reira, Hine Te Ariki, kua pai tō noho ki roto i te whare pāremata, kua kaha ngaua rānei koe e te waha o te raiona? Ehara i te mea kua ngaua e te waha o te raiona, engari, ā, kua kite hoki i te, ehara tēnei i te mahi kai parāoa, ā, he mahi Ā, i mua, ā, i muri, i, i mua i taku hokinga atu ki te whare paremata, ā, me mōhio hoki au ki ngā take, ki ngā kōrero o roto i toku iwi, o roto i, i, o toku whānau, o toku rohe, otirā ia o Aotearoa whānui tonu. Ā, ka pai. E te Pirimia o āpōpō Hine Te Ariki, kua pau te wā ki a tāua, engari, ngā manaakitanga ki a koe me ō awhero ki te kuhu ki ngā hū o tō matua kēkē a Parekura. Tēnā koe. Tēnā koe, tēnā koe hoki.